Сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кадет корпусне пӗрлехи вӑйпа. Мускавра паян Чӑваш Енри вӗрентӳ заведенине ҫӗклес тӗлӗшпе лару иртрӗ. 100 ҫултан иртнисем 98-ӑн. Республикӑра пурӑнакансен сывлӑх шайне Министрсен кабинечӗ тишкерчӗ. Халӑх пуҫарӑвне патшалӑх шучӗпе. Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче ҫул сараҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Ҫак проект ҫӗршыври хӳтӗлев министерствине те кӑсӑклантарнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускав хулине ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май кадет шкулне хута ярасси пирки килӗшӳ турӗ. Килӗшӳ тӑватӑ енлӗ пулчӗ. Документа ҫӗршыври хӳтӗлев министрӗ, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тата Ренова компанисен ушкӑнӗн ертӳҫи алӑ пусрӗҫ. Виктор Вексельберг проекта пурнӑҫа кӗртме инвестици хывма хатӗр. Республикӑна хӳтӗлев министерствин штабӗ те пулӑшу кӳрессине каларӗ. Тӗп хулари кадет шкулӗ тӑватҫӗре яхӑн ачана йышӑнма пултарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисен витӗмӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест терӗ. Чи пахи вара вӗсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Раҫҫейри 56 регион коммуналлӑ хуҫалӑх валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмасть. Раҫҫейӗн экономика министерстви аварисен шутне, коммуникацисен пахалӑхне, коммуналлӑ хуҫалӑхри предприятисен ӗҫӗ-хӗлне хак парса ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Коми Республикипе Архангельск облаҫӗсене уйрӑмах сӑмах тивнӗ. Чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсен шутне вара Чӑваш Республики, Белгород тата Тулӑ облаҫӗсем, Севастополь хули кӗнӗ. Ҫул-йӗр юсама конкурссем ирттернӗ май кӑҫал республикӑра самай укҫа перекетлеме пултарнӑ. Анчах хыснари пӗр пус та айккинелле каймӗ. Унпа тата 84 ҫухрӑм ҫул юсама тивӗҫ. Ҫак йышӑнӑва паян Министрсен кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑн пекех унта Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑх шайне тишкерчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Нумай ҫул пурӑнакансен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳсет. Пӗлтӗр вӑтам кӑтарту 71 ҫулпа танлашнӑ. 89 мучипе кинеми 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Чӑваш Енӗн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов халӑха пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме мӗнпур тӗллеве туллин пурнӑҫланине каларӗ. Юн ҫаврӑнӑш шыҫӑ чирӗсемпе аптӑракансен шучӗ чакнӑ пулин те ку ҫав-ҫавах пурнӑҫран уйрӑлнин тӗп сӑлтавӗ. Аварисенче е ытти тулаш сӑлтава пула вилекенсем те йышлӑ-ха. Кӑкӑр ачисен хушшинче вилекенсен шучӗ вара чакнӑ. Пӗлтӗр республикӑра сывлав органӗсен чир-чӗрӗпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулнӑ. Профилактика мероприятийӗсем ирттерни, вӑхӑтра сиплени витӗм кӳнӗ. Ку чирсене пула вилекенсен шучӗ 16% чакнӑ. Республикӑра ЭКО меслечӗпе усӑ курса ача ҫуратакансен шучӗ кӑҫал 50% ӳсмелле. Чи пахи, ҫӗршыври 85 субъект хушшинче Чӑваш Республики сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнчи ҫулталӑк кӑтартӑвӗпе пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Хулана тӑрантарать ял. Ӗмӗртен ҫапла пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗҫпе пиҫӗхсе пурӑнакан ял ҫыннисене ҫак йывӑр тиеве туртса пыма пулӑшу памаллах. Хуларинчен кая мар ырӑ пурнӑҫ валли нумай та кирлӗ мар. Ӗҫ пултӑр та ӗҫе ҫӳремелӗх ҫул пултӑр. Ҫул пулсан вара сывлӑха тӗрӗслемешкӗн те, ача-пӑчана шкула ӑсатмашкӑн та тухса ҫӳреме майлӑ. Ҫакна Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче пурӑнакансем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта ялсене аталантармалли программӑпа йышӑннӑ проект пурнӑҫланать. Яла аталантарма пулӑшакан кӑҫалхи 84 проектран пӗри Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче пурнӑҫланать. Кунта вак чулпа ҫул сараҫҫӗ. Нумай ҫул тертлентернӗ нушана кунти халӑх халӗ усал тӗлӗк пек манма васкать. Ҫӳреме питӗ япӑхчӗ. Пире яланах хуларан килнӗ чухне ӗнтӗ кӗтсе илнӗ атӑсемпе, калушсемпе. Пирӗн кунта питӗ пылчӑк, типмест часах. И йывӑртарах ӗнтӗ. Халь ҫакӑн пек асфальт щебенкӑлӑх ҫул пулсан эпир питӗ савӑнатпӑр. Савӑнмасӑр. Ҫумӑрта е ҫил-тӑманра машинпа тухса ҫӳреме хӑранӑ пулсан, халӗ ача кӳммине те тӗксе ҫӳреме шикленес ҫук Пӑлапуҫ Нурӑссем. Хӑтлӑ та ҫыпӑҫуллӑ ялта ҫемье чӑмӑртаса тӗпленме ҫамрӑксем хӑраса тӑмалла мар эппин малашне. Ку ҫула ял тӑрӑхне аталантарас программӑпа, ял хуҫалӑх министерствин программипе тӑватпӑр тӑршшӗ 600 метр, 4 миллион ытларах ларать. Унсӑр пуҫне кӑна эпир кӑҫал хамӑр район территорийӗнче икҫӗр ытла миллионлӑх ҫулсем ҫӗннисем ремонт туса хута ярасшӑн. Паянхи куна эпир пӗтӗм участокра ҫав конкурссене ирттерсе пӗтернӗ. Халь ыран паянсенче пуҫламалла пур ҫӗртре те ҫак ҫул ремонт тӑвас ӗҫсем. Ялсене аталантармалли программӑпа ҫул сарма кӑна мар, ача пахчи е шкул, культура ҫурчӗ юсама, ялсене шыв е электричество кӗртме пулать. Ӑҫта кӑна вырӑнти халӑх хӑй татса парать. Макӑрман ачана кӑкӑр памаҫҫӗ тенешкел, пуҫарусӑр халӑха та пулӑшмаҫҫӗ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшакан хуҫалӑхсем пулсан, халӑх та ял таврашне ҫӗклеме теветкеллӗ утӑмсем тусан патшалӑх ал пама хатӗр. Унсӑр пуҫне вот главан пирӗн ҫиччӗмӗш указӗ пур, вӑл январь уйӑхӗнче ал пуснӑччӗ инициативный бюджетировани пирки. Халӑх хӑй укҫа пуҫтарсан, хӑй мӗнне пулсан тума пуҫласан ял тӑрӑхӗнче кунта масарсене тирпейленисем те кӗрет, ҫулсем те, газсем те, тоже ремонтсем те пурте вот ял тӑрӑхӗнче тем те тума пулать. Ҫав ӗҫсене тусан Чӑваш Республики бюджетӗнчен районне пула вот пысӑк районсенче 60 процентне, пӗчӗкрех районсенче 80 процентне вара государство тавӑрса парать. Пулӑшу кӗтсе ларман Ишлӗ халӑхӗ те ҫак ҫӑмӑллӑхсене тивӗҫ паллах. Вӗсем халӑх пуҫтарнӑ укҫапа кӗлӗ ҫурчӗ хута ярасшӑн. Сӑваплӑ вырӑна таса шывпа ҫутатмасӑр ура пусман хальлӗхе. Турра пуҫҫапма пирӗн хамӑр ялта часовня пулсассӑн лайӑх тесе шутлатпӑр халӑх та, хулара пурӑнакан ентешӗмӗрсем те ҫак шухӑшпа пирӗн пата тухрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксем манӑҫа тухман. Вӗсене асӑнса кунта та 44 тупӑ лартрӗҫ. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫра пуҫарнӑ ӗҫсен пархатарне те килекен ӑру тивӗҫлӗ хак паратех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Шупашкарта ватӑ ҫынра 700 пин тенкӗ вӑрланӑ хӗре тытса чарнӑ. Вӑл пӗччен пурӑнакан кинеми патне собес ӗҫченӗ пек кӗнӗ. Ун тимсӗрлӗхӗпе усӑ курса мӗнпур укҫине илсе тухса кайнӑ. Телее, полици ӗҫченӗсем ӑна темиҫе сехетренех ярса тытнӑ. Тӗплӗнрех Шалти ӗҫсен министерстви пресс-служби хатӗрленӗ сюжетра. Полицин дежурнӑй уйрӑмне Шупашкарти университет урамӗнче пурӑнакансем шӑнкӑравланӑ. Вӗсем ватӑ ҫын хваттерӗнчен укҫа вӑрланине пӗлтернӗ. Телее, кӳршӗ-аршӑ преступлени тума пултарнӑ ҫын ларнӑ машина номерне те астуса юлнӑ. Кун пирки ҫийӗнчех мӗнпур поста тата ҫул ҫинче ӗҫлекен патруле пӗлтернӗ. Внимание экипажам по трассе по городу Покровка. Внимание экипажам, прошу принять ориентировку. Часах хайхи машинӑна Шупашкарти тӗп урамсенчен пӗринче асӑрханӑ. Полици ӑна хӑвалама пуҫланӑ. Лешсем тарма хӑтланнӑ пулин те тытса чарнӑ. Машинӑра Кострома тата Ярославль облаҫӗнче пурӑнакан тӑватӑ ҫын пулнӑ. Вӗсем хуларан хулана куҫса ҫӳреҫҫӗ иккен, Шупашкара та ӑнсӑртран лекнӗ. Машинӑра пулнӑ сумкӑра кинемин 700 пин тенкине те тупнӑ. Хӗр тунман, ӑна камран илнине пӗлтернӗ. Кинеми те ӑна тӳрех палласа илнӗ. Хӗр ун умӗнче каҫару ыйтма хӑтланнӑ, анчах ватӑ тинех ун сӑмахӗсене шанман. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, хӗр ун патне собес ӗҫченӗ тесе килнӗ. Малтанах пенси хушса пама йышӑннине пӗлтернӗ. Унтан калаҫу пач урӑх енне ҫаврӑннӑ. Если инвалид тет, инвалид мар-ха. Вот сана тет, пӗчченех пурӑнатни тет, ыйтса пӗлет. Кам пур тет, пӗчченех пурӑнап-ха тет. Вот халь тет, ҫӗнӗ укҫа тухать тет. Ага. Ҫӗнӗ укҫа, укҫа улшӑнать тет. Халь тет укҫа пӗтмест тет. Аха. А эпир улӑштарап анчах тет. Ахӑрки укҫапа. Са тет, мӗн чуль шутлать. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем 17 ҫулхи хӗре, вӑл 86 ҫулхи ватӑран 700 пин укҫа вӑрланӑшӑн айӑп тыттараҫҫӗ. Хӗр тӗрмене ҫичӗ ҫул таран лекме пултарать. Халӗ уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Ватӑна вӑрланӑ укҫине пӗтӗмпех каялла тавӑрнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви ватӑсене палламан ҫынсемпе тимлӗрех пулма ыйтать. Уйрӑмах вӗсем сирӗн киле тӗрлӗ служба ӗҫченӗ пек пулса кӗме хӑтланаҫҫӗ пулсан, мӗн чухлӗ укҫа пуррине те, уйрӑмах вӑл ӑҫта упраннине каламалла мар. Кун пек иккӗленӳллӗ ҫынсем пирки вара полицие пӗлтермелле. Ку ытти преступление уҫӑмлатма пулӑшӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ пуҫланиччен виҫӗ уйӑх юлчӗ. Сочие кайма хатӗрленекенсемпе фестивалӗн Чӑваш Республикинчи элчисем тӗл пулчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивальне Раҫҫей виҫҫӗмӗш хут йышӑнать. Волонтерсемпе фестивале хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен заявка йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленнӗ. Йӗркелӳҫӗсем кашнипе уйрӑм тӗл пулса калаҫнӑ. Халӗ вӗсем фестивале кайма тивӗҫлисен ячӗсене пӗлтерессе кӗтеҫҫӗ. Пӑлханнине ирттерме фестиваль талисманӗ пулӑшать. Кӑҫал ун тивӗҫӗсене Шурик ятлӑ пӑсара пурнӑҫлать. Пӗчӗк те ҫӑмламас чӗрчун алла хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Фото е видеокамера умӗнче те хӑйне хӑюллӑ тытать. Ытларах вара ӑна пирӗн микрофон илӗртрӗ. Паянхи тӗлпулу валли Илья Ульянов. Романов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Алина Языкова малтанхи фестивальсене хутшӑнакансен аса илӗвӗсене пуҫтарнӑ. Вӗсене «Ман чӗре санпа фестиваль» ятлӑ кӗнекене пӗрлештернӗ. Самые такие яркие Интереслӗ историсем мана Игорь Кустарин каласа пачӗ. Вӑл фестивальте хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен пулнӑ. Ют ҫӗршыв делегацийӗсене кӗтсе илнӗ. Хӑнасем кая юлса килчӗҫ те юлнӑ апат-ҫимӗҫпе мӗн тумаллине пӗлместпӗр. Вара пӑсӑлнӑ апата тӗп тума тивнӗ. Совет ҫыннине ҫак япалана курма питӗ йывӑр пулнӑ иккен. Фестивале хутшӑнакансемпе волонтерсен ячӗсем хальлӗхе паллӑ мар. Элчӗсен йышӗ вара республикӑран Алексей Соловьев кикбоксер, Полина Федорова гимнастка тата Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кӗнӗ. Вӗсем пурне те ӑнӑҫу сунса фестивальте тӗл пуласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Шупашкарти 200-мӗш ача пахчи хӑйӗн пӗчӗк ҫавра ҫулне уявлать. Вӑл уҫӑлнӑранпа шӑпах 5 ҫул ҫитрӗ. Ача сачӗсем ачасене программӑпа Чӑваш Енре ҫӗкленнӗ пӗрремӗш садик ку. Уяв тӗлне кунта 5 пултарулӑх лапамӗ уҫӑлчӗ. Хӑяр, помидор, пӑрӑҫ, кабачок – апата тутӑлантармалли курӑксем. Эрудит ача садне витаминлӑ апат-ҫимӗҫе аякран кӳрсе килмелле мар. Вӑл кунтах парникре ӳсет. Пӗчӗк пахчаҫӑсем хаваспах ӳсен-тӑрана кӑпкалатса шӑвараҫҫӗ. Ҫак симӗс лаптӑк кунта ахальтен мар. Ӑна тепӗр 4 лапампа пӗрле ятарласа садик ҫуралнӑ кунӗ тӗлне уҫнӑ. Уявсем ирттермелли сцена ҫинче тӗрлӗ юмахсем кӑтартатпӑр. Тӗслӗхрен, паян эпир ҫарӑк юмаха пӑхса киленме пултаратпӑр. Автохулара ачасене ҫул-йӗр йӗркисене вӗрентетпӗр. Кунта светофор та, чарӑну вырӑнӗ те пур. Пӗтӗмӗшле илсен, кун пек йӗркесене йӗркепе ачасене шкула кайичченех пӗтӗм енлӗ аталантарасса шанатпӑр. Ҫак садике 500 ача ҫӳрет. Кашни шӑпӑрлан хӑйне килӗшекен киленӗҫ тупнӑ. Пӗри артист пулма ӗмӗтленет, тепри ҫул ҫӳрев инспекторӗ. Пӗрремӗш утӑмсем тунӑ та ӗнтӗ. Маша ҫул урлӑ каҫма вӗренсе ҫитнӗ. Симӗс ҫутӑ пулсан эпӗ ҫул урлӑ каҫатӑп. Хӗрлӗ ҫутӑ пулсан чарӑнса кӗтсе тӑратӑп. Ҫул урлӑ каҫакансем валли пӗр светофор, водительсем валли вара урӑххи ӗҫлет. Урамра выляса савӑннӑ хыҫҫӑн вӗренме те кӑсӑклӑ. Пулас шкул ачисем тӑрӑшсах вулама вӗренеҫҫӗ. Юратнӑ кӗнекисене уяв тӗлне вулавӑшра пуҫтарнӑ. Юнашарах вара ҫӗнӗ музей хута кайнӑ. Ӑна валли ашшӗ-амӑшӗпе пепкисем тӗрлӗ халӑх пуканисене пухнӑ. Ҫакӑнтах пӳрне ҫине тӑхӑнтартмалли теттесем те ӑсталаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Якимов. Шупашкарта черетлӗ фотосушка иртрӗ. Кӑҫал акцие 30 ытла фотограф хушшинче пурӗ вара 500 яхӑн ӗҫ типӗтме ҫакнӑ. Ҫак акцие 7 ҫул каялла Питӗрте пуҫарнӑ. Унтанпа ҫакнашкал куравсем чылай регионта та, ют ҫӗршывра та иртеҫҫӗ. Шупашкарта вара 4-мӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ ӑна. Япала ҫакмалли кантра ҫине хӗстермӗшсемпе фото ӳкерчӗксем ҫакса тухмалла. Пултарулӑх лапамӗ хатӗр те. Кашниех кӑмӑллакан фото ӳкерчӗке тӳлевсӗрех хӑйне илме те, хӑйӗн ӗҫӗсене ыттисемпе улӑштарма та пултарать. Хальхинче ӗҫсене 4 ушкӑна пайланӑ: пейзаж, чӗрчун тӗнчи, хула илемӗ тата портретсем. Ҫамрӑк фотографсем кунтах хӑйсен пӗрремӗш куравне ирттерме пултараҫҫӗ. Ку ҫамрӑк ӑстасене ҫул уҫма пулӑшать, ют ҫынсем хак пани те пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе «Паха тӗрӗ» компани тивӗҫтерет.